Hello friends, Shillong Tir Kokborok channel no norok lamsao. Tini 3 tarik 10 mas 2023 ni norokno house tai ending tai normal guti tai hit guti norokno rina thangwi tongo bayasong. Norok kwtal wngwi nai tongkha hwnkhe channel no subscribe khaidi. Tai bell icon no click khai tongdi, hwnkhe video no skip khaiya karoni puila ni simi paithak jora nai tongdi. Hwnkhe se norok buji mannai, hwnkhe tei norok success mannai bayasong. Norok channel o kwtal wngwi nai tongkha hwnkhe channel no subscribe khai ridi bayasong. Hwnkhe miya phuru chwng norokno house rimani, 4 house tai 1 house rimani, FR o chwng 1 house success mankha tai SR o 4 house success mankha bayasong. Norok miya phuru 2 tarik ni video nainai mano norok naina hwnkhe. Hwnkhe bayasong chwng ending nailainai, ending o norok bagwi miya phuru rimani 4 tai 1 ending, hwnkhe bayasong chwng second o ending o success manliya, FR o success mankha 1 ending bayasong, hwnkhe je FR tai eko 1 house 1 ending thwngnai rok borok double success wngkha bayasong, hwnkhe SR o norok success manliya ending o, hai phano house o success mankha bayasong, hwnkhe tai guti o chwng success manliya, normal guti bo success manliya, hit guti bo success manliya, hwnkhe bayasong norokno tini bahai khe thwngnai abo norokno clearly sai khwnai, video no skip khaiya karonwi norok nai tongdi. Hwnkhe bayasong tini ni house wngkha de norokni bagwi 7 tai 2 house phainani chance tongo, hwnkhe oroni bisingo bisi chance wngkha de 2 house bisi chance tongo, hwnkhe phai phano mano bayasong, hwnkhe norok chajak kha hwnkhe play khai mano. Hwnkhe bayasong ending o bo 7 tai 2 ending chance tongo, hwnkhe ending o wngkha de 7 ending chance tongo bayasong, norok chajak khe play khai mano, chajakya khe norok play ta khaidi, hwnkhe tai kaisa norok thwngwi mano je pura phano house tai ending no norok tini miya phuru chwng double success wngjak, kom khaino norok play khai mano bayasong. Hwnkhe aboni pore norokno rinai normal guti, normal guti norok 18, 08, hwnkhe 28, 20, 03, 30, 62, 50, 29, 10. Hwnkhe bayasong oroni important number wngkha de norokno sai khwna rwano. 18 no norok important khlai mano, 28 no bo important khai mano, hwnkhe 30, 03 bo important, 62 bo important, 10 bo important. Hwnkhe bayasong abono norok kisa hit o thwng mano, baki no norok normal o thwngwi mano, 5 taka khai phano, hwnkhe tai bar baki no 10 taka, 15 taka khai phano norok play khai mano, norokni ja muchuktwi norok play khaidi. Hwnkhe tabuk haino hai norokno rinai hit guti. Bayasong hit guti tini kisa bangnai norok, hai phano play khai naidi success manwi mano. Tamoni khe hit guti bo sob somoi success wngya, hai phano chwng sapta waisa phano success le nao. Hwnkhe norok hit guti nungwi mankha na 72, 52, 42, 62, 79, 59, 49, 00. Hwnkhe bayasong tini hit guti norokno atta guti ri rikha. Hwnkhe soitan jaga atta ri rikha norok. Hwnkhe tini atta guti hit guti norok play khai mano. Hwnkhe tini ni hit guti o important wngkha de 62, tarpore 00, 49, hwnkhe 52, abo kisa important o tongo. Hwnkhe abono norok chajak khe tini tei kisa hit bari rwgwi norok play khai mano. Hwnkhe baki no norok normal o no play khai mano. Norok je agi bwswk khe thwng aswk khe no norok play khai mano bayasong. Hwnkhe norok ani channel no nai tongkha hwnkhe chajak kha hwnkhe please video no share khaidi norok bayasong no. Norok joto share khainai chwng toto success mannai. Miya phuru chwng FR tai SR ba double chwng success mama hai tini bo norok full support khaidi hwnkhe full no chwng success mannai. Hwnkhe norokni joto success nana muchungkha hwnkhe norok full support khaidi hwnkhe chwng 100% success mannai. Hwnkhe bayasong norokno booking gotai rijak tongo. Norok thwngwi mano 00, 10, 05, 56. Hwnkhe bayasong chaita guti norokno booking number rijak, single guti phano hinmano. Hwnkhe norok abono thwngna muchungkhe norok play khai mano, je play khai tongnai rok norok play khai tongdi, hwnkhe norok success mannai 100%. Hwnkhe bayasong video tini bagwi aswkno, norok tini inshallah juai ni guti no thwngna khe thwngwi mano, thwngya khe bo skip khai mano. Abo ani hisabo kuno sure kwrwi juai ni guti, hwnkhe norok play khai phano nai mano. Hello friends, Shillong Tir Kokborok channel no lamsao. Tini 4 tarik 10 mas 2023 ni norokno house ending tei normal guti tei hit guti rina thangwi tongo bayasong. Norok chajak khe play khaidi, chajak khe norok play ta khaidi. Hwnkhe bayasong tinini jorao norok jodi kwtal wngwi nai tongkha hwnkhe norok video no subscribe khai rwdi channel no tai share khaina kaisa ta pokdi tai puila ni simi paithak jora nainani ta pokdi. Hwnkhe bayasong chwng miya phoro norokno 7 house tei 2 house rimani, SR o chwng house success mankha. Hwnkhe chwng SR o success mankha chwng 77. Hwnkhe bayasong chwng FR o success manliya, SR success mankha. Hwnkhe chwng ending bo norokno rimani. Hwnkhe ending o bo chwng success mankha. Hwnkhe je second o FR tei SR thwngnairok borok 66 success wngkha miya phoro SR o thwngnairok. Hwnkhe bayasong chwng uskango bo 2 tarikh o chwng double success. Hwnkhe chwng miya phuru bo 3 tarikh bo double success. Hwnkhe tini bo chwng success nanai, norok support nango bayasong. Norok full support khaikha hwnkhe norok jodi video no puila ni simi paithak naiwi belai bisi kwbang share khaikha hwnkhe chwng tini bo pura double success ba FR SR success manai. Hwnkhe bayasong tini ni house wngkha tei 6 tei 4 house tongnai. Hwnkhe 6 tei 4 house tini ni bagwi chances tongo phainani, hwnkhe abono norokno nai play khlaidi, norok chajak hwnkhe play khlaidi. Hwnkhe ending dio tongo 0 tei 2. Hwnkhe bayasong 0 tei 2 ending tongnai. Hwnkhe norok chajak khe play khai mano, chajak khe norok play ta khaidi. Hwnkhe ending o bo norok rikha hwnkhe bayasong. Hwnkhe norok tini ni jorao bo norok kom khaino play khai mano, se hit play khaiya yogo. Hwnkhe bayasong tini normal guti wngkha de 60, 50, 74, 62, 64, 34, 01, 10, 78, 82, hwnkhe 04. Hwnkhe bayasong oroni tini ni important wngkha de 01 important tongo tei 10 bo important tongo. Hwnkhe 62, 64 tei 60 abo important phainani chance tongo. Hwnkhe 4 house rijak, hwnkhe 47, hwnkhe 43 abo to phai thangkha, hwnkhe abono ulta phainani phano chance tongo. Hwnkhe tei to kuno nuhurya phainani. Hwnkhe bayasong abono tini play khlaidi. Hwnkhe je normal o loss wngwi tongnairok kisa bari rwi thwngdi. Hwnkhe bayasong tabuk hit guti wngkha de tini ni bagwi norok nugwi mankha na 75, 85, 25, hwnkhe 70, 80, 20. Hwnkhe bayasong norok play khai mano je obono tini ni salo norok je chwng sum 2 tarik, 3 tarik chwng success maya, tini 4 tarik norok 15 taka khai phano play khai mano tini. Ar jodi tini 15 taka khai success maya hwnkhe khwna 20 taka kheno norok play khaidi. Hwnkhe bayasong norok channel no joto support khainai, joto share khainai, like khainai, hwnkhe toto chwng success mannai. Ar jodi norok like, comment tei share khaiya hwnkhe chwng success maya wngnai. Hwnkhe bayasong norok support tondi, norok bai sabrumno norok support khaidi, hwnkhe sabrumno chwng double success wngnai. Norok agini video nai nai mano chwng success manmani. Hwnkhe bayasong norokno je number rimani abo norok kaham khe play khaidi, nai play khaidi. Hwnkhe bayasong booking number wngkha de tini ni bagwi norokno rijak tongo 00, 10, 05, 56. Hwnkhe bayasong norok abono play khaidi. 100% success wngnai hinwi kha kao. Hwnkhe norokni support tei hamjakma bai belai belai no hambai. Hello, bayasong Shillong Tir Kokborok channel no norok lamsogo tini 5 tarik 10 mas 2023 ni norokno house ending tei guti rinai. Hwnkhe bayasong norok channel o kwtal wngwi nai tongkha hwnkhe channel no subscribe khaidi tei norok bayasongno share khai ridi. Bayasong norokni hamjakma tei chubama bai chwng sabrumno double success manwi tongo. Hwnkhe bayasong norok jodi tinibo omo hai khe support khaikha hwnkhe tinibo chwng success mannai 100%. Hwnkhe bayasong chwng miya phuru 50 normal guti o chwng success mankha 50, 50. Hwnkhe norok abo support khaima bagwi no chwng success mano. Hwnkhe norok omo khe sabrumno success nana khe support khaidi. Hwnkhe chwng ending o bo 0 ending chwng success mankha. Hwnkhe norok support khaima bai chwng tinibo success mankha. Hwnkhe bayasong omo hai khe sabrumno success nana hwnkhe norok sabrumno support khaidi, full support khaidi, video no share khaidi. Hwnkhe norok swngna muchungkhe comment khai swngmano bayasong. Hwnkhe omo hai khe sabrum sabrumno chwng success nanai, norokni full support khaidi, like khaidi, share khaidi. Hwnkhe norokni hamjakma tei chubama bai chwng sabrumno chwng success manwi tongo. Video no kisa phano skip khaiya karonwi puila ni simi paithak jora nai tongdi bayasong. Hwnkhe tinini house wngkha de 0 tei 2 house chance tongo. Hwnkhe ani hisabo 0 tei 2 house tinibo norok normal o thwngwi mano house no. Hwnkhe 5 ya khai phano norok play khai mano. Hwnkhe tinini ending wngkha de norok nugwi mankha na 2 tei 5 ending. Hwnkhe tini norok obono 5 ya khaino play khai mano. Hwnkhe house ending 5 ya 5 ya khai je thwngna muchungmai rok thwngwi mano. Hwnkhe 5 ya khlai thwngkha hwnkhe 200 norokni thanai. Hwnkhe 10 ya khai play khainai hwnkhe 400 thanai. Ar jodi tini bo norokni support tongkha hwnkhe success mankha hwnkhe 400 norok profit wngnai. Hwnkhe bayasong normal guti, normal guti o norok nugwi mankha na hwnkhe 59, 70, 69, 86, 92, 43, 35, 30, 19, 05, 01. Hwnkhe bayasong tinini chance tongo je phainani, hwnkhe norok abo nai norok play khaidi, hwnkhe tini je norok normal guti thwngnairok norok bagwi 5 ya khaino norok play khlaidi, hwnkhe 5 ya khaino norok play khlaikha hwnkhe bwswk thanai norokno nai naidi, hwnkhe bayasong norok 5 ya khai play khaidi tini normal guti no, hwnkhe khwna bwswk khe play khainai, soni bwswk khe play khainai, abo norokno sai rwano, hwnkhe norokno ang sabrumno success rwi tongo, house ending, ayang hwnkhe normal guti, hit guti, hwnkhe bayasong tini hit guti norok bagwi twi phaijak 07, 77, 70, 22. Hwnkhe bayasong tini norokni bagwi norok je age 10 taka, 15 taka, 20 taka, hwnkhe chwng nai, hwnkhe tini 20 taka khai norok play khailaidi. Hwnkhe 20 taka khai play khaikha hwnkhe 80 taka se norok thanai. Hwnkhe bayasong norok 80 taka tini play khlaidi. Hwnkhe tini bo success manani chance tongo. Hwnkhe aboni bagwi norokno sao tini 20 rupees khai norok hit guti no play khaidi. Ar jodi je puila o 10 taka khai play khainai rok borok hwnkhe 40 rupees khai phano play khai mano. Hwnkhe je teibo hit thwngnai rok hwnkhe borok 50 rupees khai phano play khai mano. Hwnkhe bayasong norok je muchungtwi no norok play khaidi, aboni bade norok tai ta thwngdi. Hwnkhe bayasong norokno ang hit guti, normal guti tai house ending rikha, tabuk naidi miya phuru ang 05 norokno rijak tongmani. Hwnkhe aboni ulta se phaichio. Hwnkhe chwng 05 tak phano success maya kho bayasong. Hwnkhe chwng 05 hai phano norok je booking thwngnai rok booking thwi mano. Hwnkhe norok booking no thwngdi. Hwnkhe 00 ni value bo phai thangkha 50. 05 ni ulta bo phai thangkha 50. Hwnkhe kalokdi bayasong. Hwnkhe juaini guti no bo kisa follow khai thwngna nango bayasong. Hwnkhe norok juaini guti no bo follow khaidi. Hwnkhe tini bagwi aswkno, malaiyano next video o. Hello friends, ang Shillong Tir Kokborok channel lamsogo, tini 6 tarik 10 mas 2023 ni Norokno house ending tai normal guti tai hit guti rinai bayasong. Norok channel no kwtal wngwi nai tongkha hwnkhe channel no subscribe khaidi tai bell icon no click khai norok notification manma jar khai tongdi bayasong. Hwnkhe puila ni simi paithak jora video no nai tongdi, ayang khe norok bo ani kok no bujiya khe norok mistake khainai, loss khainai. Ar jodi norok ni full support khaidi bayasong. Miya 5 tarigo chwng second round no 2 house chwng success mankha 29. Hinkhe bayasong norok omo hai khe sabrum no FR khe SR success rwi tongo. Hinkhe norok omo hai khe jodi success nana muchungkha hwnkhe channel no subscribe khaidi, bell icon no click khaidi, tai notification manma jat khaiwi tongdi. Hinkhe video no puila ni simi paithak jora naiwi video no share khaidi, norok support khaidi, joto norok support khainai toto chwng success mannai. Naidi bayasong norok sabrum no ano support khaima bagwi, video no kwbang kwbang khe share khaima bagwi, like khaina bagwi, hinkhe aboni bagwi chwng success manwi tongo. Tak swk jorao chwng o sapta o chwng loss, mane number skip wngya kho, phaiya wngya kho, FR khe SR o chwng success manwi tongo. Chwng double double no chwng success manwi tongo. House ending, house ending guti omo hai khe chwng success manwi tongo bayasong norok support khaima bai. Hinkhe bayasong tabuk chwng norokno rinai. Tini ni house wngkha de 9 tei 1 house, hinkhe chwng sai mano 9 house block hinwi, hai phano block guti phano khukhulungno chwng abo try khe manai nai. Hinkhe bayasong chwng 9 tamoni hinkhe bar bar, bar bar, bar bar phai house rwi rikha, aboni bagwi 9 house khukhulungno chwng try ma khainai. Hinkhe bayasong norokni bagwi tini ending wngkha de 4 tei 9 ending, kintu norokno ang 4 house bo rwi mano, kintu 4 house rinani hinkhe kisa confuse wngwi thangkha, aboni bagwi 9 no rwi rikha. Hinkhe ending no norokno 4 ending ma rikha, tamoni hinkhe miya pura 4 ending phaijak, hai phano tini 9 house phainani phano chance wngwi mano, ba 9 ending phano phainani chance wngwi mano, aboni bagwi 4 no 4 narwgwi norokno ma rikha. Hinkhe bayasong, normal guti wngkha de tini bagwi 31, 67, 74, 02, 97, 82, 92, 06, 15, 60, 01. Hinkhe bayasong norok oro koita guti rwkha norok goni naidi, goni norok chajak kha hinkhe play khaidi, chajak khe norok play ta khaidi, oro 11 ta guti kao, 10 taka khe 110 taka, hinkhe house ending 5 taka khe hinkhe 5 taka khai norok jodi play khailakha hinkhe norokni se hinkhe jaga jaga o norok kwbang rwdi, jaga jaga o kom rwdi, omo hai khe no norok naisugwi thangdi, norok loss wngya jar khai. Tai jodi FR o jodi success maya hinkhe FR o, SR o kisa kwbang khai thangdi, SR o kwbang khai thangkha hinkhe norok jodi success mankha hinkhe norokni je FR o thangmani abo jate usul wngma jat. Hinkhe bayasong norok nugwi mankha na je oro 11 ta guti abo norok play khlai naidi, tini bo phainani chance tongo hisabo. Hinkhe tini ni norok bagwi hit guti wngkha da, je hit guti thwngnaini muchungnai rok tini full hit thwngdi norok 50, 60, 70 khai phano norok play khai mano. Norok miya phuru ang norokno sajak 50 taka khai play khaidi, 300 taka hinkhe tini salo norok 60 taka khai play khaidi, 637341617143. Hinkhe norok tini full hit khaidi. Tini full hit norok ridi, norok 60 taka khai play khaidi, je kom thwngnai rok hwnkhe 20 taka, 30 taka khaino play khaidi. Hinkhe bayasong oro soita number chwng ang calculate khaino norokno rio, norokni o sapta naiya khe bwskang sapta o hit o nangwi thanai norokni 70, 80, 90 taka o norok nangwi thanai. Abo kokno se norokno masa o, aboni bagwi norok tini full hit bwswk khlai man khlai di, hinkhe je tini 50 taka khai thwngnai rok khwna 60 taka khai thwngdi, je khwna 60 taka khai thwngnai rok soni o 70 taka khai thwngdi, omo hai khe chwng bari thangdi, norok oro 100% norok ek sapta ya khe, o sapta chwng success maya khe bwskang sapta o je khe phano chwng success mannai, abo norok uansugwi nadi, hinkhe bayasong tini bagwi norok no booking guti wngkha de, single guti wngkha de, norok nugwi mankha na 00, 10, 05, 56, hinkhe bayasong norok oro no booking guti bo norok play khai mano, booking guti khlaina muchungkha hwnkhe kintu obo success mannai tei koyek din norok naisingdi 10 tarik bisingo chwng success nawano, hinkhe norok je thwngwi tongnai rokno belai belai hambai. Hinkhe norokno miya phuru kok kaisa samani chuwaini guti thwngdi hinwi, hinkhe chuwaini guti je thwngnai khe miya phuru mankha, hinkhe chuwaini guti thwngya rok khe manliya, hinkhe FR o, hinkhe naidi tini chuwaini guti kebo ta thwngdi. Hello bayasong, Silok tin Kokborok channel norok lamsogo. Tini 7 tarik 10 mas 2023 ni norokno rina thang tongo goti, norok chajak khe play khaidi, chajak khe play ta khaidi bayasong. Hwnkhe chwng sabromno success manwi phaikha, hwnkhe tini bo chwng success manai de maya de abo chwng ang confirm kaisa miya, norok chajak khe play khaidi, chajak khe tini salsani bagwi norok skip khai tongwi mano. Tamoni bagwi hwnkhe aswk din chwng success nai phaikha, hwnkhe bomo play khainai bomo play khaiya sai khna rwano. Hwnkhe bayasong chwng miya phuru bo 9 ending FR o chwng success mankha. Hwnkhe je FR tei S thwngnai rok borok bo success mankha, 9 ending je house ending thwngnai rok borok success mankha. Hwnkhe norok omo hai khe habrumno success nana hwnkhe norok ani channel o subscribe khai tongdi tei bell icon o click khai notification manmajar khai tongdi bayasong. Hwnkhe chwng miya phuru 9 house 9 ending rimani tei tini abo chwng success mankha 9 ending o FR o. Hwnkhe chwng tang nailainai, oro chwng success mankha 9 house, hwnkhe chwng second o bo chwng success mankha 9 house, hwnkhe chwng FR tei SR chwng success mankha miya phuru. Hwnkhe je house ending thwngnai borokni bagwi belai belai no hambai, norok success manma bagwi, hwnkhe norok omo hai khe support khai tongdi. Hwnkhe tini ni bagwi bo haino hai twi phaikha 9 house tei 0 house. Hwnkhe bayasong tini ni bagwi bo chance tongo 9 house tei 0 house phainani. Hwnkhe norok chajak khe play khai mano, chajak khe norok play ta khaidi. Hwnkhe bayasong tabuk ending wngkha da 0 tei 9 ending haino hai. Hwnkhe bayasong norok tini bo chajak kha hwnkhe play khai mano, chajak khe norok play ta khaidi ba skip phano khai mano, ar thwng success manwi tongkha hwnkhe norok kom khaino 5 tiya rok khaino play khai mano tini salo. Hwnkhe bayasong norok house ending nokno rwkha, tabuk chwng thanglainai goti o. Hwnkhe tini ni salo normal goti kwbang wng thangkha, tamoni hwnkhe chwng goti o bangmani bagwino norok tini house no thwngya phano tongdi, goti thwngdi. Hwnkhe bayasong waisa wuisu goti kwbang wng thango, waisa wuisu goti kom wng thango, abo norok bwkhao ta twidi. Norok aboni bagwi question khaiya yogo. Abo je target o je manjak abono no norokno ma rwgo. Ar target o je manjaya abono no norok riya. Hwnkhe bayasong norok je sabrumno norokno success ri mannai obo kok ya, je kono channel o thangwi naidi sabrum success manya. Hwnkhe aboni bagwi norokno sudu norok support khaidi, hwnkhe norok support joto khainai toto chwng success mannai. Norokni hamjakma tei chubama tei bai se success phaio. Hwnkhe norokni hamjakma tei chubama kwrwi khe chwng success manya. Hwnkhe bayasong, hwnkhe tini jaga o hit goti, hit goti to chwng success manya kho. Hwnkhe hit goti no norok je miya phuru 50 tiya thwngnai rok tini 60 tiya khe thwngdi. Hwnkhe tini miya phuru 60 tiya thwngnai rok tini 70 tiya khe phano thwng mano. Hwnkhe bayasong norok hit goti nungwi mankha na. Chaita goti se tini, hwnkhe hit goti bo somoyo soita goti, somoyo 10ta goti, somoyo chaita goti wngwi thango. Hwnkhe aboni bagwi norok goti kwbang no kwbang ta hindi, success no se rwtukdi, success bahai khe mannai, success bahai khe wngnai, abo se norok try khaidi. Goti kwbang kom abo target o se phero, hwnkhe a kokno norok ma sao bayasong, hwnkhe norokni hamjakma tei chubama bai se chwng success mannai, ar jodi no hamjakma tei chubama kwrwi khe chwng success manya wngnai. Bayasong, hwnkhe norok sudu video tai number naima bangya, ani kokno bo clear khe khwnai narwkdi, clear khe kok khwnai narwkha hwnkhe se norok success mannai. Hwnkhe house ending no bo tini bo chance tongo hinwi ma hino, haiphano norok play khai naidi. Hwnkhe jate backup ni bagwi, hwnkhe je play khainai rok ba khaidi. Hwnkhe tini bishes khlaiwi 10 bai 00 no kisa norok hit thwngwi mano booking number o. Tei 05 bai 56 no norok normal o phano choli tongwi mano. Hwnkhe bayasong norokni hamjakma tei chubama tongkha hwnkhe tini bo chwng success mannai, norokni support bai chwng success mannai. Hwnkhe norok joto support khainai toto chwng success mannai, hit goti o success mannai, booking goti o success mannai, normal goti o success mannai, FC success mannai. Hwnkhe bayasong tini salo joini goti thwngna nangglak hinwi ma hino, tamoni hwnkhe joini goti thwngna muchungkhai norok oboni value rogo thwngwi mano. Hambai.